kenapa, Bu? Perasaan Ibu gak enak. Ya Allah. Bagus. Bagus kamu kuat ya, Nak. Ibu bagus kenapa, Bu? Bagus kenapa? Bu kuat ya, Nak. Siapa yang mau jagain kita? Siapa yang ngurus kita kalau Ibu kenapa-napa? Ibu, Ibu jangan takut. Habis ini pasti bagus sembuh. Maaf, Bu. Kami sudah berusaha semaksimal mungkin, tetapi takdir berkata lain. Operasi bagus tidak berhasil, Bu. Ini semua gak akan kejadian. Semua salah lo, Gavin. Laki-laki macam apa lo? Lo gak bisa jaga Murti dan anak-anaknya. Dan lo udah sukses bikin Bagus meninggal. Astagfirullahaladzim. Harusnya dari awal aku bisa tegas sama Ranti. Supaya aku bisa nyelamatin Bagus. Terlambat. Semuanya udah kejadian. Dan lu cuma bisa nyesel. Dan nyesel lu gak akan bisa ngidupin Bagus lagi. Maafin Om, Kapten. Maafin Om. Kita, kau
kalau di surga nanti kamu selalu simpen lukisan ini ya. Dan jangan lupa muka kita. Bagus. Selimut buat kamu. Biar kamu gak kedinginan di tanah tanah. Nanti kamu bareng sama Loli ya. Bagus. Ini kalau bawain mobil-mobilan, aku jadi gak akan berantem lagi. Adik-adik keluar dulu ya. Jangan, suster. Sally masih mau lihat Bagus di sini. Suster, jangan dulu. Aku mau lihat muka Bagus dulu. Tapi jenazahnya harus segera dimandikan, Dek. Karena kita tidak bisa menunggu terlalu lama. Biar saya aja yang mandiin anak saya, suster. Saya mau mandiin anak saya buat yang terakhir kali. Boleh, Bu, silahkan. Maafin ibu ya, nak. Ibu gagal jagain kamu. Kalau aja ibu masih bisa nolong kamu, nak. Kamu pasti bisa tertolong. Tapi ibu gagal, nak, nolong kamu. Maafin ibu ya, nak. Semua ini memang salah ibu. Gara-gara ibu satu persatu orang yang kita sayang. Nenek, Loli, dan sekarang Bagus. Semuanya ninggalin kita, nak. Ada yang lebih menyakitkan dari memandikan dan menguburkan anak sendiri. Entah sampai kapan luka ini akan sembuh, ya Allah. Berikanlah hamba kekuatan juga keikhlasan, ya Allah, untuk menerima semua cobaan-Mu ini. Kamu yang nyelakain anak kamu sendiri. Anak kamu satu persatu pergi ninggalin kamu. Kamu tahu gak itu kenapa? Karena kamu gak nurut sama aku. Aku sayang sama kamu. Kalau aja kamu nikah sama aku sampai sekarang Bagus masih hidup. Semua salah kamu. Kamu yang udah ngebunuh anak kamu sendiri. Kamu ingat itu. Kamu yang udah ngebunuh anak kamu sendiri. Ingat itu sampai kapanpun. Sekarang rasain tuh akibatnya. Anak kesayangan kamu, anak laki-laki satu-satunya pergi. Bisa balik lagi.
Bagus. Maafin ibu ya, Nak. Ini semua salah ibu. Ini semua salah ibu, Nak.